Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, da·o recently Israelni Prime Minister Benjamin Netanyahu India-ona re·bana amaniko India visit-ko cancel ka·ataiaha. Reason maia ine nangode reason-an ong·enga Delhi Red Fort blast. Mainanoba Delhi Red Fort blast-ara ramram chona blast ong·jachim. Plan name dal·en tariachim. Ge·bri ge·bonga biaprangon dal·a scale-o attack ka·na blast maming ong·atna amachim. But chu·sokjani a·selosa chone blast ong·aiaha. Red Fort-o blast ong·a jaman investigation ka·gen, investigation ka·enga, ka·enga ine na·song knaengachimba mo. Unon Benjamin Netanyahu-ba India-ona re·bana am·engani a·selo Israeli Intelligence Agency Mossad-ba bakko ra·engen aro ia investigation-rangko dakon, details-rangko, information-rangko collect ka·on Mossad pa·sokjaha, Benjamin Netanyahu-ko beng·aiaha, da·o dipatnade India-ko visit ka·kunabe ine. Jeni a·selo Benjamin Netanyahu recent visit date-ko cancel ka·e postpone ka·ataha. Benjamin Netanyahu-ni India visit namen important visit ong·genchim. Mainanoba India aro Israel Free Trade Agreement-ko ka·na bang·jaha. Recently, India-ni Commerce Minister Piyush Goyal Israel re·angachim, salgittamna Israel-ona. Aro unon Free Trade Agreement-ko daktelna Israel an·tangba krengenga ine ma·sina gita rike man·aha. Uni a·selo Benjamin Netanyahu India-ona re·bana man·a ong·ode Free Trade Agreement ong·ainok ine ka·dongtokengachim. But postpone ong·aiaha. Ia visit-ara India-nasan ong·aigija Israel-naba namen important, namen namgenchim. Mainanoba Benjamin Netanyahu an·tangba re·anggipa bilsi gnirangonin ge·gni country-rangna agrede gipin country-rangko visit ka·an dongkujaenga. Visit ka·an dongkujaenga means de visit ka·na am·oba biara man·jaengaha gipin country-rangona re·angna gita dake ine aganato krabatgen. Da·ode uni a·selo biara visit ka·jaengachim ia bilsi, ia jani ning·o India-ko visit ka·na re·baa ong·ode ian ge·gittam country-rangkosan bia re·anggipa bilsi gnirangoni visit ka·a ga·akenchim, but da·o dipatnade India-onaba bia re·bana gita rike man·jaha, cancel ka·ataiaha bini visit date-ko, but cancel means de ian postpone ka·ata ine aganato krabatgen, mainanoba da·o date gital bisongara fix ka·gen ineming knaenga. Da·o iarangni giminba anga na·songna name dake aganatgen. Indiba una skang Benjamin Netanyahu gipin country-rangona re·angna man·jaengaha ine non mai dake aro maina ine nangode, nibo ripengrang, International Court-ni ong·eming Gaza-o nangana batpile mande so·otaha ine Benjamin Netanyahu-ko arrest warrant on·e donenga. Jeni a·selo OIC country-rang, manede Organization of Islamic Cooperation, ia country-rangde biko nokchak chong·motjawa, ia country-rangona re·anga ong·ode biade arrest warrant on·en donenga jokona da·ode uni a·selo biko arrest ka·telaigen. Uasan ong·aigija Europe-oba bang·a country-rangan, bang·a country-ni leader-rangan Benjamin Netanyahu-ko namen nikjaengaha, war crime ka·aha ineming aganenga. War crime means de uan ripengrang Gaza-o nangana batpile mande so·otaha. Da·ode uni a·selo biara war crime ka·aha ineming International Court-ni ong·eming arrest warrant on·e donenga. Jeni a·selo bang·a country-rangonan bia a·sikgenchimoba re·angna gita rike, visit ka·na gita rike man·jaengaha, bia arrest ka·achakgen. Okay, da·o iarangkode na·song ma·siaha. Uni ja·mano Benjamin Netanyahu India-ko visit ka·jani a·selo India-ni bang·a manderang ba bang·a Indians-rang biko criticize ka·na gita rike a·bachengtokaha. Mai bina mangmang security on·na man·jawa, biko mangmang warachakna man·jawa ine chanchiachima India-ni security system-ko chonnikarang gita rike dakaha inerang biko criticize ka·gipa bang·ahani a·selo ja·mano Israeli Prime Minister an·tang, iano na·song nibo Prime Minister of Israel post ka·e mancha ma·siataniko dakaha. Ia nibo, Israel's bond with India and between Prime Minister Netanyahu and Prime Minister Narendra Modi is very strong. The PM has full confidence in India's security under Prime Minister Narendra Modi and team are already coordinating a new visit date. Manede ripengrang, Israel, India aro Netanyahu aro Prime Minister Narendra Modi chingni bond namen strong ba namen bilaka aro Prime Minister Narendra Modi-ni under-o India-ni security namen bilaka ba nama ine ba biara ma·sia ba bebe ra·ana. Uni a·selon mikkangchi India-ko visit ka·taina ine ge·gni country-rangni team-rang ong·e ba bi Benjamin Netanyahu-ni team aro Prime Minister Narendra Modi-ni team-ni ong·eming tarikrangko bisong fix ka·na am·engahana. Jekon iano na·song nikenga ba mo coordinate ka·engaha ineming aganenga. Manede, ia bilsi ong·janaba gnang, mikkang bilsi Benjamin Netanyahu India-ko visit ka·aniko an·ching nikna gita man·gen. Benjamin Netanyahu India-ona re·baa ong·ode, India-ko visit ka·a ong·ode, iano report-rangko man·soani gitade, Benjamin Netanyahu-ara Israel-o a·doktango Judaism mande jelani ba population komiani a·selo an·chingni India-o, India-ni mongsongbate North East region-o 5800 Judaism toromko ba Judaism religion-ko bebe ra·giparang da·oba dongkuenga. Skang skang chasongonin da·alonaba an·chingni India North East-ni ning·o Judaism religion-ko ba ia Judaism toromko bebe ra·giparang dongkuenga. Da·ode ua andake dakgipa manderangko Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu-ara bisongni Israel-chin rimange songdong a·chaatna miksongenga. Benjamin Netanyahu ia plan-ko tarion India-o dongenggipa Judaism mangmangrangkosan ong·aija. Gipin je country-oba ong·bo, jeoba ong·bo, Judaism religion-ko follow ka·giparang donga ong·ode, ua manderangko Netanyahu name ua manderangming golpoe, government-ming legally alape golpoe Israel-chi songdong a·chaatna plan tarienga. Da·o ia bini plan chu·sokgen ma chu·sokjawa, ukode ma·sija, indiba Judaism apsan ong·na nanga ine ingipa bini plan gnang, da·ode ia plan-ko na·songna anga aganataha. Iasan ong·aigija China, India aro Israel-na dal·batgipa challenge ong·gen mikkangchi ineba Israel-ara aganaha. Information warfare-ni bidingo ba information warfare-ni mamlao mikkangchi re·baenggipa future-o China, India aro Israel-ko challenge ka·gen ineming agana. Da·o information warfare ine non nibo gitcham video mija mangmang tariatgipao anga na·songna on·tisa aganatahachim maidake narrative set ka·na jotton ka·a, maidake misinformation-rangko spread ka·amo. Da·ode ua andake dake India-ni against-o, China-ni against-o, China warfare ka·genna. Aro ian India aro China-na mikkangchi namen dal·batgipa problem ong·gen, namen challenge ong·gen inerang Israel iakoba ma·siataha. Now let's see ripengrang, aro mikkangchi mai development ong·a. Iani bidingrango aro maiba dal·a aro important update-rang sokbagenchimode, anga na·songna dedicated ge·sa video tarieming ma·siataigen. Deming da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.